Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua tus, thov caw nej sawv daws los saib kuv Mis Hawj cov movie peb dim no. Daim no muaj lub npe hais tias Ua Phem Swb Zoo, yog ib daim lom zem thiab zoo saib kawg nkaus. Thov caw kuv tsoom phooj ywg nej sawv daws los nkag peb mus saib ua ke na. Ua ntej peb yuav mus saib, thov nej nias like nias subscribe rau kuv thiab na, ua tsaug ntau ntau. Ua cas ntuj no los txog ze zuj zus es yus tsis muaj poj niam, tsis muaj ib tug hluas nkauj yuav kam tham kuv kiag li. Kuv yuav ua li cas pw dhau xyoo no? Xyoo no ib xyoo ntuj yuav no ua luaj li no es yuav ua li cas lauj? Laj nyob luaj no ces ntshe mus nram npawg Mis ho, mus kom npawg Mis peb mus tham hluas nkauj seb yuav mus nrhiav hluas nkauj nyob qhov twg lawm thiaj tau hluas nkauj los ua yus poj niam ne. Ua li cas es ua ua nraug laus plaub hau dawb tas li no lawm los tseem tsis tau poj niam yuav thiab. Luag tej nrog yus ib phaum luag tej twb muaj ob peb tug poj niam, tseem muaj ob peb tug me nyuam thiab, tseem muaj ob peb tug ntxhais vauv thiab na. Tiam neej no tsis nqa daim ntawv los yuav poj niam los cas ne? Tsis tau paub hais tias poj niam thiab txiv neej txoj kev sib hlub yuav zoo npaum cas. Ob, laus lawm tsis nrhiav hluas nkauj yuav ib pliag tuag ntshe tsis paub txoj kev sib hlub. Npawg Mis, npawg Mis, koj puas nyob hauv tsev os? Cas tsis teb ne, qhov rooj qhib lug li no yog mus dab tsi lawm ne? Zaum qhov no ib pliag seb puas pom mus qhov twg los. Leej twg hu kuv ne? Cas lub suab ntawd es zoo li yog npawg Pov lub ne. Sim mus saib seb puas yog npawg Pov tuaj yaum kom wb mus ua si ne. Ob, npawg Pov, yog koj sav, koj tuaj los? Ua li cas tsis muab rooj zaum es koj ho zaum av na? Mus muab rooj zaum a. Tuaj los mas npawg Mis, tau ob peb hnub no es tsis tau sib ntsib li lawm es kuv tuaj saib koj puas nyob hauv tsev lawm na has, cas kuv tuaj hu koj es tsis pom koj qhov twg li. Ua cas tos nco xwb koj txawm siv tshwm plaws qhov no lawm thiab, ua rau kuv ceeb ib plhaw lawm os. Ob, twb yog kuv tseem mus pub qaib rau sab tog tsev sab tod lawm xwb os npawg Pov. Koj tuaj no es muaj dab tsi os? Npawg Mis, kuv tuaj yog koj nyob hauv tsev no ces ua cas xyoo no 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 tas zog li es kuv hnov mas nim no no puag hauv kuv lub siab tawm plaws hauv kuv lub plawv tuaj li na. Es kuv tuaj yog koj nyob tsev xwb no ces koj tsis mus dab tsi no wb mus ua si es wb mus tim npawg Lab thiab npawg Tuam nkawd, hais nkawd thiab peb mus tham hluas nkauj na has, seb puas sov kuv lub plawv me ntsis no. Ob, npawg Pov, txiv neej yawg hais thaum twg yog hnov no no lub siab tawm tuaj saum yus ib ce no hais, yog xav xav yuav poj niam lawm xwb lauj, puas yog li ntawd mas? Koj puas pw tsaug zog thiab mas? Kuv hais ob peb hmo no kuv kuj nruj ib ce tiag tiag li, pw sab twg los tsuas kav hais tias tsis zoo kiag li es kuv kuj xav hais tias yog koj tuaj lawm ces mus kuj mus no tiag. Ob, npawg Mis, koj es tseem nruj ib ce xwb, kuv mas khaus tag nrho ib ce li hos. Tig sab twg los khaus ua luaj li, khawb los zoo li tsis raug qhov khaus kiag li, muab nraub qaum mus tshiab tshiab nruab to tag los zoo li tsis zoo nyob kiag li. Laus tav no lawm tsis tau ib tug poj niam los puag pw kiag li, ntuj no los txog lawm thiab mas npawg Mis lauj, zoo li qab sib taws txias kawg nkaus li as. Mus, wb mus tim npawg Tuam thiab npawg Lab nkawd, yaum nkawd peb mus tham hluas nkauj seb xyoo no twb yog lub 11 hlis ntuj Hmoob lawm lauj, lub hli twb xiab lawm es tshuav tsis ntev thiab ces yuav noj peb caug ntag hos. Noj peb caug mas npawg Mis, haj yam no ntshe yuav pw tsis tau li na. Xyoo no kav tsij nrhiav ib leeg ib tug poj niam tso, lwm xyoo sib xeem mus ua teb seb leej twg yuav tau nplej ntau xwb os. Yog ua li los mas npawg Pov, mus. Ab, npawg Mis lauj, cas ib sij huam xwb yus txawm siv laus tag li no lawm. Kuv es niag twb 45 xyoo lawm, tsis tau chwv ib teg poj niam li, xyov zoo li cas. Kuv ntsia mas niag poj niam ntawd niag zoo li ntawd xwb, tab sis muaj hwv xyeej loj loj kawg nkaus, kuv kuj ntshai kawg thiab tiag. Kuv mas kuv ntshai poj niam cov niag plaub hau ntev ntev ntawd tsam chob yus qhov muag na npawg Mis. Es nej ne, nej ho nyuam qhuav muaj 30 xyoo xwb, es kuv kam hlob koj 15 xyoo diam, es koj twb chwv chwv poj niam lawm los tsis tau thiab mas. Es poj niam zoo li cas na npawg Mis, koj sim qhia rau kuv ib thib seb os. Ob, npawg Pov lauj, yuav kom kuv qhia rau koj kom koj paub no mas kuv los kuv kuj tsis paub tias yuav qhia li cas koj thiaj paub thiab tiag. Kuv los 30 xyoo no nyuam qhuav chwv poj niam ib thib thiab xwb os, tsis tau chwv ntau thiab os. Tab sis mas cia kuv qhia rau koj, poj niam ne zoo ntawd xwb tab sis mas ua tau rau koj zoo zoo siab kawg nkaus li hos. Yog tsis muaj poj niam mas ob, ntshe tiam no yuav laj ua neeg txog hnub tuag thiab os npawg Pov. Vim poj niam muaj ib qho chaw ua rau koj zoo zoo siab thiab ua rau koj pw tsis tsaug zog kiag na npawg Pov na. Qhov ntawd ces txawm yog poj niam cov plaub hau ntev ntev uas chob chob qhov muag puas tas koj hais ntag hos. Ob, npawg Mis, es kuv twb ntshai ntshai poj niam cov niag plaub hau ntev ntev ntawd es koj tseem hais tias poj niam cov plaub hau ntawd mas tseem yog qhov ua rau yus zoo zoo no. Ob, yog tseem yog qhov ntawd thiab xwb ces ntshe tiam no kuv tsis yuav poj niam li lauj npawg Mis lauj, tsis tham mus tham hluas nkauj li os. Npawg Pov, lwm hnub koj yuav tau poj niam koj mam li paub os. Kuv tsis paub qhia koj li thiab tiag. Lwm hnub es koj yuav tau poj niam no ces koj mam li paub xwb os. Tsis zoo qhia tas tas rau koj thiab na. Tej no mas yog kas moos xwb hos, tsis zoo tham qhia li lawm. Nyias muaj nyias kas moos hos, tsis pub qhia ib tug twg li hos, tsuas yog koj yog kuv tus phooj ywg mav tais, kuv thiaj lam qhia rau koj xwb. Txhob yog koj mas ntiav 12 lag nyiaj kuv twb tsis qhia na npawg Pov na. Ob, npawg Tuam, koj ntsia ob tug tuaj tuaj puag tod puas yog npawg Mis thiab npawg Pov nkawd na? Kuv ntsia mas zoo li yog nkawd lawm tiag. Ub, tej zaum yog tiag os npawg Lab. Tej zaum nkawd yuav tuaj yaum kom peb mus nrhiav chaw lom zem ntag na. Ob, npawg Lab thiab npawg Tuam, neb tseem sib sib sab laj es yuav mus dab tsi thiab? Npawg Pov yuav kom wb tuaj yaum neb peb mus tham hluas nkauj no, coj npawg Pov mus saib puas muaj tus puav hluas nkauj rau npawg Pov nyiam es npawg Pov yuav yuav mus ua poj niam no na. Yog los mas npawg Tuam thiab npawg Lab, peb mus tham hluas nkauj os, seb puas muaj cov zoo yuav ua poj niam na. Yog neb tseem tsis kam mus thiab mas, ob hnub npawg Mim wb mus yuav poj niam ua ntej hais, wb yug tau me nyuam loj ces lwm hnub neb ob tug me ces wb ob tug muab neb ob tug ntaus neb txhob khib lawm. Yog npawg Mim yog? Yog los mas. Ab, wb nyob thiab xwb ces mus los kuj mus tiag. Tsis tas li ntawd los peb plaub leeg no yog plaub tug phooj ywg zoo tshaj plaws nyob rau tiam no lawm. Peb twb tau cog lus hais tias peb ua phaj tais Mim A Lais koj npeej kam kim no, ces mus kuj mus xwb los as yog npawg Lab yog? Ua li los mas, mus los kuj mus los mas. Kuv los kuj hnub nyoog siab kawg lawm thiab, 27 28 lawm, tav no tseem tsis tau chwv ib teb hluas nkauj thiab, yus mas thiaj tseem xauv thiab tseem number one tiag tiag na. Tas peb cov no ces kuv paub hais tias npawg Mim mas yog tus pau tshaj plaws, ib tshaj plaws tsis yog pau, ib os. Npawg Mim mas chwv chwv hluas nkauj los lawm ntau tus kawg na. Yog yuav kom paub cov hauj lwm no zoo mas, yog nyuag npawg Mim ntawm ko xwb las as. Yam npawg Mim yog. Ab, lam tau chwv ntau li neb hais na. Tav no nyuam qhuav ib tug nyuag xwb es txawm siv muab hnav ua lej lawm thiab na. Mus, peb mus tsam ib pliag ces lig lig hluas nkauj mus ua teb tas lawm thiab ces tsis tau tham hluas nkauj ces tsis koob qhaj qhov npawg Pov tuaj yaum peb os, mus. Ob, npawg Mim thiab npawg Pov, ua li cas peb lub neej Hmoob no yuav txom nyem ua luaj li neb puas xav hais tias tiam no na, peb yog plaub tug npawg sib hlub tshaj plaws lawm. Neb puas muaj ib lub tswv yim hais tias peb yuav mus khwv nyiaj li cas es peb thiaj li yuav muaj nyiaj no npawg Mim? Tag nrho peb cov no koj yog tus hlwb zoo tshaj plaws, thiab koj yog ib tug neeg uas ntse tshaj plaws na ntawm peb plaub leeg no xwb os. Mas koj puas xav tau ib lub tswv yim hais tias peb yuav mus xyaum ua lag ua luam li cas peb thiaj muaj nyiaj no na npawg Mim? Ob, npawg Lab, npawg Tuam thiab npawg Pov, kuv mas tsuas lam ntse qhov dag hluas nkauj kom tau hnia hluas nkauj sab plhu xwb os. Ho hais txog qhov yuav mus khwv nyiaj mas kuv kuj tsis ntse kiag li lawm thiab tiag. Kuv tsuas hnov tej laus piv lus hais tias nyiaj txiag nyob tsiv kev, txiv ntoo nyob chaw siab no xwb. Nyiaj kub nyob hauv av, txiv ntoo nyob saum ntuj. Hais li no xwb es, yuav kom khawb tau nyiaj kub siv mas yuav tsum txawj ntse no na. Es peb niam peb txiv coj peb los nyob saum roob xwb es twb tsis tso peb kawm ntawv li ne npawg Lab. Es peb twb tsis ntse tsis txawj khawb nyiaj tsis txawj khawb kub siv li es yuav ua cas muaj nyiaj no mas npawg Lab. Tiam sis mas yog hais tias koj ua lag ua luam es yus tsis tshua ncaj los xij no mas muaj nyiaj thiab los mas npawg Lab. Tiam sis kuv ua tsis tau li ntawd na npawg Lab na. Npawg Mim, es koj hais li ko es koj kuj sim piav kom tas tas rau npawg Tuam npawg Pov peb sawv daws paub los pom. Ua li los mas npawg Lab, yog hais tias koj xav paub no kuv mam li piav kom tas, seb neb ua puas tau os. Tab sis nyob li ntawm kuv tus npawg Mim no mas, kuv ua tsis tau ces ntshe kuv yuav tsa chij ntsuab lawm lauj. Kuv mam li piav rau neb mloog na. Koj yuav ua ib tug neeg muaj nyiaj no mas koj kuj yuav tau qia dub thiab no, koj yuav tau txuag nyiaj thiab mas koj thiaj yuav muaj nyiaj. Tiam sis thaum koj qia dub lawm no ces peb plaub leeg no twb tau cog lus hais tias peb yuav ua phaj tais, mi a lais koj npeej kas kis, mi khoom di npeej kas xaib, mi khoom haib haib ceeb au ngw no ces thaum no peb yuav tsis sib hlub ne npawg Lab ne. Ho npawg Mim, muaj nyiaj es tseem tsis sib hlub li cas na? Yim muaj nyiaj ces yim sib hlub xwb ho. Yog npawg Tuam yog, es koj tseem hais tias muaj nyiaj es tsis sib hlub es yog ua cas no npawg Mim? Npawg Lab, thaum koj tsis tau muaj nyiaj mas koj hais li ko, Lwm hnub koj muaj nyiaj mas koj tsis ntsia peb li lawm hos, koj tsis ntseeg koj sim mas. Yuav li xwb, txhob tham no ntau lawm, peb kav tsij mus tsuag tsuag kom txog lawv lub zos pem toj pem ko es yuav mus tham hluas nkauj, seb mus puas ncav hluas nkauj es peb caum hluas nkauj mus ua teb chim peb mam li los yom npawg Tuam yom. Ua li los mas npawg Mis, yuav li koj hais los mas. Ub npawg Pov, npawg Tuam, nej sawv daws ntsia pem seb, plaub tug hluas nkauj pem tab tom tawm tuaj mus ua teb li kuv hais tiag los Pov. Mus tsuag tsuag peb mus hu seb lawv puas kam peb nrog lawv mus ua teb ib tsam peb mam los yom. Npawg Mis, koj hu kom cov hluas nkauj pem koj tos peb seb. Cov muam, nej tab tom mus ua teb los? Tos peb nrog nej tham ib pliag os, seb nej puas kam peb nrog nej mus ua teb ib chim peb mam li los. Nyob pem ko tos peb, nej plaub leeg thiab ces peb plaub leeg ces ok yim leej os. Kab, koj sim ntsia nrad seb ua cas hnub no es tseem muaj plaub tug tub hluas hu hu peb thiab na. Tiag sav Npauj Npaim, es lawv kom peb tos lawv ua li ntawd peb puas yuav tos ne yom? Haj Kab, tos los tos mas ib chim es ua teb tsaus ntuj peb muab ntxias kwv cav taws los rau peb rauv xwb mas. Tus muam, hnub no nej tab tom yuav mus ua teb thiab los? Yog nej tsis xav li cas no cia peb plaub leeg no nrog nej plaub leeg mus thiab. Peb twb muaj 12 leeg ces peb nrog nej mus ua teb ntshe yuav qig heev yom. Ab npawg Pov, nws yog 12 leeg os, lawv plaub leeg ntxiv peb plaub leeg ces yim leej xwb los hos. Thov txim os cov muam, hnub no nej plaub viv ncaus mus ua teb thiab yog nej tsis xav li cas no ces peb plaub kwv tij npawg no ho nrog nej mus ua teb thiab os yom. Mus los tau kawg los mas cov nus, ntshe tsam ib pliag nej ho tsis kam mus xwb os, yog nej ho xav nrog peb mus thiab no los mus es ib chim peb mam li ua ke los. Thov txim os tus muam, peb lam nrog nej ua ke xwb los twb tsis tau nug koj lub npe, koj ho hu li cas thiab koj peb tug viv ncaus no ne, ib tug ho hu li cas ib tug hu li cas os. Qhia rau peb, peb thiaj li paub nej cov npe os yom. Tau kawg os tus nus, lub npe xwb ces niam txiv yeej tis los rau sawv daws hu os, kuv lub npe hu ua Npauj Npaim no. Ho tus sab tom ko lub npe hu ua Kab, tus tom no lub npe hu ua Ntxhi, tus sab tod lub npe hu ua Paj Yeeb no. Au los, zoo kawg los mas, nej cov npe tib co zoo zoo xwb os yom. Cas nej niam nej txiv yuav txawj tis yuav luaj yuav xaiv tau ib co npe phim phim rau nej sawv daws li os. Tus muam Npauj Npaim, nej twb qhia nej plaub viv ncaus plaub lub npe rau peb tag lawm, nej puas xav paub peb plaub lub thiab na? Yog nej ho xav paub no los cia kuv mam li qhia rau peb os yom. Npawg Mis, npawg Mis, cia kuv mam qhia, cia kuv mam qhia kuv lub ua ntej kiag. Kuv lub hu ua npawg Pov, ho tus no hu ua npawg Mis, tus tod hu ua npawg Lab, tus pem hu ua npawg Tuam no na. Los nej cov npe tib co phim phim nej xwb os, tos nej ho tau ua plaub kwv tij npawg thiab na yom, nej cov npe haib kawg nkaus li os. Ua tsaug ntau kuv tsoom phooj ywg uas nej pab txhawb nqa kuv Mis Hawj cov movie peb dim ua ntu zus los tas li. Daim ua phem swb zoo EP 1 kuv tsuas muab ua los xaus tso tseg li no xwb. Yog li ntawd thov caw nej soj qab saib daim EP 2 yuav tawm sai sai tom ntej no, seb npawg Mis lawv peb tug phooj ywg ob tug npawg Tuam thiab npawg Lab nkawd mus ua phem, ho ib tug npawg Pov yog nws nyob raws txoj hmoo tsis ua dab tsi li. Seb thaum kawg qhov twg yog qhov yog. Ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua.